obchodzimy 102. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Publiczna Szkoła Podstawowa nr 4 imienia Ireny Szewińskiej w Pułtusku została zaproszona do zaprezentowania programu artystycznego upamiętniającego święto. Niestety, pandemia uniemożliwiła realizację pierwotnego zamierzenia. Uczniowie wspierani przez rodziców przygotowali i nagrali swoje wystąpienia w domach. Z tego materiału powstał film, do obejrzenia którego serdecznie zapraszam. Wstępem do dzisiejszego spotkania niech będą słowa Jana Pawła II, dla którego ojczyzna była najwyższym dobrem, a wolność wartością, o którą walczył słowem przez całe życie. Człowiek bowiem, każdy idzie przed siebie, podąża ku przyszłości i narody idą przed siebie i ludzkość cała. Iść przed siebie to znaczy nie tylko ulegać wpływom czasu, pozostawiając stale za sobą przeszłość, dzień wczorajszy, rok, lata, stulecia. Iść przed siebie to znaczy mieć świadomość celu. Gdy widzisz ptaka w locie, jak wolny jest, jak płynie sobie, aż po nieba kres. Wiedz, niebo bywa pełne wichrów i burz, a z lotu ptaka już nie widać róż. Bo wolność to nie cel, lecz szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia. Wolność to ta najjaśniejsza z gwiazd, promyk słońca w gęsty las, nadzieja. Wolność to wśród mądrych ludzi żyć, widzieć dobroć w oczach ich i szczęście. Wolność to wśród życia gór i chmur, poprzez każdy bór i mur znać przejście. Wolność to królestwo dobrych słów, mądrych myśli, pięknych snów. To wiara w ludzi. Wolność, nią wymyślił dla nas Bóg, aby człowiek wreszcie mógł w niebie się zbudzić. Cóż ja uczynić mam, Polsko, dla ciebie? Ja, com nie walczył przeciwko niewoli, com się wychował na wolnych zbóż chlebie, dziś, gdy twe skronie blask chwały okolił. Już wiem, przestrzennie pierś moją rozszerzę, by cię objęła i umysł poświęcę. Dla twego dobra i te słabe ręce, dla ciebie, Polsko, składam dziś w ofierze. Rozkwitały pąki białych róż, wróć jasieńku z tej wojenki już. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat, dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat, dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Jasieńkowi nic nie trzeba już, bo mu kwitną pąki białych róż. Tam nad jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat. Tam nad jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat. Jest w duszy polskiej ukryty zakątek, gdzie błądzą ciche lat umarłych cienie. Leży tam kamień grobowych pamiątek, a pod kamieniem krwawi się wspomnienie. To, co przeżyło jedno pokolenie, drugie przerabia w sercu i pamięci, i tak pochodem idą cienie,
cienie, aż się następny znów na krew poświęci. Wspomnienie dziadów pieśnią jest dla synów, od Rasławic do śniegu Tobolska i znów przez wnuków grzmi piorunem czynów. Pieśń, czyn, wspomnienie. To jedno. To Polska. Oddzielili cię, syneczku, od snów, co jak motyl drżą. Haftowali ci, syneczku, smutne oczy rudą krwią. Malowali krajobrazy w żółte ściegi pożóg. Wyszywali wisielcami drzew płynące morze. Wyuczyli cię, syneczku, ziemi twej na pamięć. Gdy si ścieżki powycinał żelaznymi łzami. Odchowali cię w ciemności, odkarmili bochnem trwóg. Przemierzyłeś po omacku najwstydliwsze z ludzkich dróg. I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc. I poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku? Czy to serce pękło? Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisk dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż, nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca. Dziś pamięć o tych, których nie ma. O Polsko, wstrzępy żywe darta, krwawiej niż Chrystus umęczona, twej hańby się odwraca karta, cierniowa spada ci korona. I znowu w złoty stroj nad jadem, swych bohaterskich czynów śladem, iść będziesz tam, gdzie palec Boży wrota przeznaczeń ci otworzy, aż ołtarz chwały twej się spiętrzy. Jeszcze wspanialszy, jeszcze świętszy, wpatrz się i wsłuchaj. Oto Polska idzie, żywcem w męczeńskiej pogrzebana trumnie, i z martwych wstaje królewsko i dumnie. Po bólach zbrodni i gwałtów ohydzie, by jako ongi w wielkopańskim geście zająć swe miejsce i zawołać: jestem! Niech droga naszego życia będzie kontynuacją historycznych dróg. Niech zawsze wiedzie ku doskonalszej wolności. Niech nadrzędnym celem dla każdej i każdego z nas będzie ojczyzna i wolność. I tak jak naszym ojcom, dziadom i pradziadom towarzyszy hasło Bóg, honor, ojczyzna.